Lucas vivait heureux, entouré de tous les siens. « Je suis grand, grand !» déclare-t-il un jour à ses parents. « Il est temps que je me mène ma vie. Je savais que ce jour viendrait, soupire son père. Comme tu vas me manquer, s'attriste sa mère. » « Tu es le soleil de ma vie, » dit sa grand-mère en serrant contre elle. Prends cette montre, bougonne son grand-père. Je sais qu'elle t'a toujours fait envie. Oh non, grand-père, c'est vraiment trop. Pas d'histoire, on ne désobéit jamais à son grand-père, rétorque le vieux loup. Nous allons chanter pour fêter ton départ, s'écrient ces jeunes frères qui s'exécutent aussitôt. Au revoir, grand-frère, au revoir. Cachons nos désespoirs. Chantons, chantons pour oublier que tu vas bientôt nous quitter. Allons, fiston, il est temps de partir, dit son père. Tiens, voici la liste de tout ce que tu peux manger. Et ne te laisse pas trop attendrir, ajoute sa mère. Lucas quitte la forêt. Bientôt, il commence à avoir faim. Au détour d'une bosquet, il rencontre une chèvre accompagnée de ses cabris. Qui êtes-vous, sentier et poliment? Je suis la chèvre et voici mes petits jumeaux. Vous figurez en bonne place sur ma liste, constate Lucas. Je vais donc vous manger. C'est qui la chèvre, tu dois tous le manger. Sinon, ce qui reste, c'est inconsolable. Tu dois, le cas est nu, mais à la réflexion, je n'ai pas assez faim. Au revoir, madame. Lucas poursuit son chemin. Je n'aurais peut-être pas dû laisser un si bon déjeuner sans style. Soudain, il tombe nez à nez avec une petite fille toute de rose vêtue. Qui es-tu? Tu aussi le petit chapeau rouge? Répond la petite fille une carambale. Tu es sur ma liste, je vais donc te manger. Par pitié, monsieur le loup, ne me mangez pas, supplie le chaperon rouge. Mère grand sera trop triste, elle dit que je suis le soleil de ma vie. Lucas est troublé. Ma grand-mère dit exactement la même chose qui paraît vite avant que je ne change d'avis. Lucas reprend sa route et l'estomac dans les talons. Je suis vraiment trop sentimental, se dit-il. Mais il aperçoit bientôt trois porcs selés roses bouclés et grassouillés pourvu qu'il soit sur ma liste. Qui êtes-vous, monsieur? Nous sommes les trois petits cochons. Parfait, vous êtes sur ma liste. Je vais donc vous manger. Permis-nous au moins de chanter une dernière fois, implore les trois petits cochons.
faire au revoir. Cachons notre désespoir. Chantons, chantons pour oublier que nous allons nous quitter. Mais on les écoutons et ne pas s'empêcher de son grand à ce père. Fuyez avant que je ne me ravise. Prenons tout de bleu verset. Je suis beaucoup trop sentimentale en chantant son ventre carcule de plus en plus. Ah, te voilà, c'est une voix derrière lui. Lucas sursaute un petit garçon, le dévisage avec appui. Qui es-tu? Mon nom est Pierre. Tu es sur ma liste, rejoint Lucas. Toi aussi tu es sur ma liste, dit Pierre. J'ai désobéi à grand-père pour venir te chasser et... Ne désobéis jamais à son grand-père, tu m'entends, hurlait Lucas de sa féroce voix. Pierre épouvanté prend ses jambes à son cou. A-t-on déjà vu un loup aussi sentimental? Se désole Lucas. Je n'ai rien mangé depuis des heures. Maintenant, je ne ferai qu'une bouchée de la famille. Chèvre du petit chaperon roux, les trois cochons, sans parler de ce effronté de Pierre. Tout à ses pensées, Lucas arrive devant une vieille maison délabrée. Avec un peu de chance, je trouverai bien quelque chose à me mettre sous la dent. Il frappe à la porte qui s'ouvre sur un géant à l'air menaçant. Fiche le camp, sale bête, crie le colosse et il lui claque la porte au nez. Le sang de Lucas nous fait qu'un tour fou de rage tenaillé par la faim. Il se rue dans la maison et dévore les meubles individus. Ah, je n'ai jamais si bien mangé. C'est de Lucas en se pourléchant les babines. Soudain, il entend de drôles de gémissements. Il lève les yeux et voit au fond de la pièce une cage dans laquelle sans en faire dormir de petits enfants. Il avait roulé la porte qui est le feu. Moi, je suis le petit poussé et voici mes frères. Et nous tournons à vous remercier de tout notre cœur. Grâce à vous, là, on les mangera. Ah, c'est ton air, le kangourou. C'est votre cours de chance. Sauvez-vous vite. Puis sur la liste que vous donnez son pote de sa plus belle écriture. Il inscrit le mot « ocre ».